no bubagra tabuk bini je soino, bini je sipai rokno mwthang kwlangnani bagwi nai thansa wngdi hinwi nai, thansani marini bisingtwi kwlai thansa khainani bagwi nai chwng tini Jantar Mantar o thangwi andolon khlai philaikha. O andolono IPFT rogo samil wngkha. Thansani mari twrwk twrwk khai nukjagwi tongo. Hwnkhe o thansani mari o twrwk twrwk khai nukjak tongmani jagao tei dol kaisa sanai le sabo ba? Nwng hwnkha khe, nwng khe Tiprasani hamkrai naiya diba? Nwng khe Tiprasano, Tiprasa mwthangjak thung, chini kusung kusung tongwi thangman thung, next generation thangman thung, chini identity crisis wng tongmani, chini identity je microscopic minority wng tongmani, nwng khe abono mwthangna muchungya diba? Ang khe abo se sanani muchungo. Tini je bubagra je thansa hinwi je thumwi dului chabwi tongmani jagao, omo bini je birudde saka hwnkha hwnkhe Tiprasarok, Tripurani Tiprasarok chajak glak ke, chajak glak je borok omo hai khe saka hwnkha hwnkhe. Chwng nugo, tabuk TPF no hin sakna bwla na? TPF rok bo Jantar Mantar o thangwi borok bo dhorna khaina abo se bwle na? Hwnkhe ba obo bubagrani ukologo nangma se kwlaijak tong sio ang khai. Bubagra oro thansani marino kok twi kok sawi nai Greater Tipraland ni kok salai phailaikha, Greater Tipraland ni slogan rilaikha, Greater Tipraland ni bagwi andolon khai phaikha. Hwnkhe tabuk tai dolsa Tiprani Tripura rajyoni thangwi nai aro tambo sanjauno, tambo sanjauno Greater Tipraland nangya da hin sawi tongwino, thansani mari chwng chajakya da hin sawi tongwino. Chwng tabuk NGO liya, rajnoitik bodol, chwng vote bwchaliya, rajnoitik bodol hwnkha hwnkhe tabuk vote bwchajak wngnai abo se bwle kok. Kebo jani, kebo tongna uklogo backing rinai, kebo tongna uklogo fund rinai, je NGO dolno rajnoitik dol ghosona khaidi hinmani abo sondeho borokni thani tongwi thanai. Borokni thani sondeho tongwi thanai, tini ang sanani muchungo. Hingno chwng hamjak tongmani TPF rokno khoroksa NGO bo tongnani nango jat dophani twi kok sanani. Tamo hwnmale chwng onek rajniti khlaikha, rajniti khlaimang khlaimang jat dophano, jat dophani bagwi, hani bagwi nai chwng kok sai phaimani. Chwng rajniti khai kichale kicha kebo ekta dolni, tabuk example, TUJS ni kokno sasino, TUJS bo kaisa rajnoitik bodol, ancholik dol khaiwi nai, bo bo kaisa ADC no twi riphi mankha. O ADC no twiwi nai Tipraland sanlaikha. Tipraland sanwi nai chwng tabuk Greater Tipraland sanlaikha. Je Tipraland hwnkhe ADC area simi se, Greater Tipraland hwnkha hwnkhe je general tongnai, bono bo ma khopchinai, o general Tiprasa tongnai rokno khe bono khe borok badi chuknai hinwi nai, je bubagra samani bagwi nai, sara Tripura rajyoni Tiprasa rok hamjak tongmani jorao, oro bubagrano bodnam khaiwi nai, ha, nwng Bangladesh bo yakar ka bukha, ha, nini bo compromise bahai khe, nini mo compromise bahai khe wng hinwi nai, nini juto thangya hinwi kok sai tong hinwi nai, bubagrano omo hai khe kok samani, chwng abo selengo hai se chwng dikkar janogo. Chwng saimano social media rogo nugo, bwrwi khoroksa mukhyamantri, montri chathon Tripura rajyo o hai bwrwi rok mukhyamantri chakhai chwng bwrwi wngwi bo kha tongthogo. Chwngbo chajago, mukhyamantri wngthun bwrwi rok bo khoroksa. Hwnkhe nwng jodi mukhyamantri wngna muchung kha hwnkhe phaidi ta bubagra bai kok sapaidi, chapaidi mukhyamantri. Bubagra bo sai tongo, bubagra sao, ang pod hamjakya, seat hamjakya, rang hamjakya, je leader rang hamjakya, seat hamjakya, pod hamjakya, o borokno se chajakliya, o borokno se chajakliya. Bubagra sai tongo, chairman cha phaidi, phaidi oro o Bidhan Sabha o bo chwng thansa khaiwi. Je madam, chini bubagra to madam PK madam no saka, je nwng CM wngna muchung kha hwnkhe chwng baksa yapri thansa khe phai hem pai di no next chwng CM rwnai o bubagra saka. Phiya ba bo tabuk, bono to already bono CM ni bai se bono mohora sajak. Kebo taboni bagwi political party alada khai khana nangkha. Oro kono sorojontro tong? Borok rok pod hamjakya kwrwi rajnoitik khainai baksa, baksa mane kisu songkhok borok seat ni bagwi rajnoitik khaio, rang ni bagwi khaio, mane chair ni bagwi khaio. Oneke bebosa rajnoitik, bebosa rajnoitik bo tongo. Hwnkhe obo to sokrumna bagwi de bo. Hwnkhe ang tabuk bono je bubagra nwngno patal nwngno phaiwi oro mukhyamantri cha phaidi hinwi tongmani jagao bubagra ati hinwi saka, chwng saimano, Tripura basi bo saimano. A saimama jagao se bubagrani ukologo nango hwnkha hwnkhe Nichoi, nichoi obo bubagrani je thansani marino sukrunani bagwino khlai kana. Tamni hwnmale chwng chini rajnoitik experience tongo. Tripura rajyo o kuno ancholik dol tiki simaya. Ancholik dol torwi phaikha hwnkhe jemon TUJS, TUJS ancholik dol wng phaiphuru bo bai aphuru gorom khai dol kotor wngwi phaijak se bo kwraima thangkha. Jemon INPT wng laikha, IPFT wng phailaikha, IPFT, TNV, TUJS khe mili lainai INPT wngkha, INPT bo gorom wngwi ekdom changa wngwi phaikha, INPT bo norom wngwi thangkha. Obo hwnkha hwnkhe ekta sorojontro obono o phatarni borok rok, phatarni borok rok ancholik dol ta rakthun Tripura rajyo o, Tripura rajyo o Tiprasa rok thansa wngwi ta manthung hinwi obo omo hai khlaima se. Kebo ni sorojontro tongo oro. Tini je oro TPF rok je bubagrani thansani marino omo hai khe samani nongni pesono bo sorojontro tongwi mano. Norok alert wngdi, norok alert wngdi, sorojontro tongwi mano. Chwng bekgyar ri naidi, chwng agi tamo wng phaikha, tak tamo wngwi tong, amono se nwng ma nasiknai. Chini bwskang se khachik sidi, uklogo ta uphildi. Ang obo se sanani muchungo. Norok je oro NGO wng phaikha, thik ase, rajnoitik bodol nwng hinwi ghosona rikha. Haiphano nwng bubagrano atwi khe kok sanani tongmaya. Haiphano nwng bubagrano omo hai khe ta khainani tongmaya. Ha, bubagra sao, 2023 wngkha hwnkhe chwng kebo compromise khaiya hinwi samani jagao bubagra twi dului thumwi tongmani last fight phaidi chwng khlainai ano chini 2026 o chini belai khe uana masingcha tongo delimitation hinwi samani aborokno uanaui no je 2023 o chwng jodi oro o kaisa chwng khlai mankha hwnkhe rajniti ni bisingtwi Bidhan Sabha khlai mankha hwnkhe Greater Tipraland tikhlai da mano hinwi phaima se. Tai kaisa kok sanani muchungo nwng oro o joto thikno tongo. O ha jotono chini ha. O ha chwng waphisa kongsa bo yakana muchungya. Twi thopsa bo yakana muchungya. Waphisa dengsa bo yakana muchungya chwng joto. Nwng ang bo borok jotono hai se kebo bad, kebo bad kwrwi jotono muchungya o hano yakanani. Phiyaba nasimang, nasimang, nanani gati chano, dabrani gati chano, mamani gati chano, himang, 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 himangno ban kuwak suka. O ban no thenani hingka hingkai chwng buhut teibo somoi nangnai. O somoi nangnai hinmani mane no obo nwng nasimang nasimang yang bo kuwaknai, yang bo kuwaknai, nwng thei kulmai wngnai. Nasimang nasimang jotono bai thanai. Aphuru khai nwng ani ha hinwi khakla bui kabdi, nwng chirigwi kabdi, ha bui kabdi, kha bui kabdi. Nini o ani ha hinphano tai nini o ha wngla. Aboni bagwino phaidi khaksa kai je chwng Greater Tipraland mano jora tongsani, jora kebono nasingwi tongya. Jorano nwng se ma romnai, nwng se ma riphriknai, nwng se ma nasingnai. O jora tongsani no phaidi, tabukbo jora tongkho, bubagrani thansani marini bisingtwi Greater Tipraland swnam mankha hwnkhe chwng next generation o mwthangwi kwlangwi manai. Kebo oro ha mwrwknani phaiya, next generation ni bagwi se uansukdi, ang o kok sanani muchungo. Madam, tei kaisa kok swngmano. Chwng Tripura hasteni laibuma puila abono nukha, Greater Tipraland sanai, hai khe Tipraland sanai, Delhi o Jantar Mantar o kotor khe tisaka. Nwng to kwbangma political bodol bai agi phano kwrwngwi phaijak. Agi bisi abo hai khe kotor kok khainai choba khaikha na tabuk puila abo hai no. Nini just Obo rajnoitik to chwng khlaikha ancholik dol to, thansani bagwi chwng ancholik dol khlaio, next generation bagwi no. Belai khe juda nugo hai se. Hwnkhe ang tabuk Swapna bo, ang tak Swapna Debbarma, IPFT ni Swapna Debbarma haima tongliya ang. Ang onek poriborton wngkha hai se bubagrani je thansani mari o phaiwi ang o Swapna ya. Tabuk ang Swapna hwnkha hwnkhe tabuk agi o hwnkha hwnkhe ang kaisa rajnoitik bodolni worker wngwi phaio. Ang tabuk hwnkha hwnkhe leader ya, ang tabuk warrior, bubagrani fighter, bubagrani soldier se ang. Belai khe juda hai ma tongo. Je bubagrani je thansani marini bisingtwi dophano mwthang manai, jeswk samung khai mansak aswkno khainai bubagrani sipai hisabe khainai. Omo hai se uansuk, omo hai ma tongo taiko. Agini Swapna hai ma tongo. Paithago amono swngna muchungo, TPF khe tamo political bodol khai paikha, bwskango TPF no tamo message rwna muchung nokni bisingtwi? TPF no ang omono sasinai, khaimano rajnoitik bodol, nwng NGO ni rajnoitik bodol khaimano, phiyaba bubagrani thansani marini bade Tripura rajyo o tai kunu political bodol, ancholik dol, tai kebo bumuk peri manglak. Tai kebo bumuk peri manglak. TPF ni uklogo bwswk jona borok tongno tongya. Bo to saino paikha, dol dol bai jat mwthangjakya, dol dol bai rajnoitik bodol wngya, dol dol bai tamo andolon wngya da sakamo dol dol bai, dol dol bai Greater Tipraland manya, dol dol bai ha tikhlai maya hin samani. Hwnkha hwnkhe bo baba oro prokase se sai tongkha, bini khe dol kwrwi kha. Mane khoroksa khoroknwi bai phano rajnoitik dol khai tong sina hima kok si kwlai oro. Tai kaisa kok sanani muchungo, oro bebosa rajniti bondo khaidi, jat dophano ta phalchidi hinwi ang o kok se sanani muchungo. Belai no hambai.